Praise the Lord, hallelujah. Kaitor kaham bini hamjak ma pai flaya. So kakai Kristen tako bukrok norok jotono kaham no tongbai na hanai ang bo kaitor ni hamarin zerai kaham no tongo. So these days ang video upload claimin ya like 11 din hai income. Kaisa na karon ngangka ang mission ni bagai tangjak Russia bari area wo kotuma kaham pinani bagai tangjak. So tawok ang ani sentro kipil kam. Abang baik kait tono belai hambai joto hai meche ni kateroi tini hain hai norok ni bus kang kait toni kokno shana ni bagai jora manpika hai ka bejora repika. So ani Kristen takok tai bukuruk tini kaisa norok bai share kaine muchung mani ka bose. Nukhumi hamari tamo norok no kisa sana ni muchungo. Tamni bagai ingkai tini chini borok o nukhuni hamari tamo obuna kaham ke saiman ya abuni bagai tini kebangma sumsok khlai tongo. हमारी माना बगै कबांग सुमसो खलाई तंगो ता आ हमारी के मान्याना अंगै तंगो हमारे नि बगै खाइसि गै सुमसो खलाई तंगो हाइपना काइतो ने आरो निका हमारी मान्याना अंगै तंगो अम्बगानि क्रिस्टन ता कोकते बुकुक सं तिनि आं नरक बाय आ समस्यानाते किसा कक शेयर खानानि बिचुंगो ओके काइतो तामनि बिहिक बाय बसाइ सनाम का औ संसारो सो जों जतन साइबना चलासिगला ब्रिसिगला हान तंगै न मनपिया तामनि बगै बिहिक besai ni mung rejaka. So borok ni khlai the rok tamo, borok ni samung rok tamo. Obo ching elambago porike jotono sawi mano. Ambagi fari ching elambag ni kokno kaisa pori laiwano. Yapang bechap ni ek ni 28. Oro yapang ek ni 28. Te kaitor hamari ruwi borok na hai nei saka. Erdi te bangdi hao kuplong klaidi. Tay borok no yapawo tondi. Praise the Lord. Hallelujah. So oja kaitor srai puila kaijakmani ulo raida kaisa ririkha ibi bai adom no rumahai tabuk osung zaro joto chela bai buri kaijagei je bihik besai hanjaknai rokno kaisa kok rekha erdi tei bangdi ha galangai kuplung klaidi. Praise the Lord. Hallelujah. Erdi te bangdi maneke serai kebangma engdi te osung sargnangai kuplung klaidi nei kaitor kaisa semai rekha sabno je bihik bai besaino. Ani Kristoni takuk tai bukuk song tabuk neng sengai naidi. A kaitor klaidi mani ada gimana neng klaida tong. Neni besa erida tong. Nangke neni besa no korok sabai na engkada nei thagi rekha. Korok ni baino engkada nei thagai rekha. Neng erida tong kaitor klaidi mahai. Hai ke neng a busana area da engai tong. So ani Kristoni ta kuk tei bukuk song. Kubui kogle abono cheng area engai tongo. Cheng area engai tongo. O area engnani bagi tini cheng kebangma mane hamya rokno use klayo. Bithi chao. Besa yang nani bagi baksa ba surgical klainao besa tai ingya nani bagi baksa ba mani hambiana use klayo condom no use klayo sarai acaya nani bagi so sengsaro kebangma lama tongo a kaitor klaidi mano klaya tongnani bagi but tabo kebangma poito klainai borok obo mani rok no use klai a cerai rokno betharo ekaba cerai acaya khlayo so ni Kristoni takuk tai bukro orono seng kaisa raidano sebai toma khlayo bihik besa ingai kaito le saka erdi nei abani sukantoni ko gya ani sukantoni ko gya abo bible ni kok se kaito ni kok yapang ni ek ni ataisha erdi te bangdi but gebanga borok omahai ni besao tai tabo ba semai ketal se tai tam semai kecam no nangsi abo tai rukna ne nangya so ani Kristoni takuk tai bukuk song semai kecam no sing khibi wiri manya tamni bagai himalaya abo bo kaitor klaimani samong no neng semai kecam bo kaham ke porui nai kan ke semai kecam pori ya kan jisu no siniwi se manya so all semai kecam bo all detail tong jisu ni bagai je sajak mani kokrok obono porike ching jisu no tebo kaito ni sajla chukna hani fainai ni ching sawi mano ambaga semai kecambo belai nango semai ketal nang mahaino pia
nangkuk ma ngang ge semai ketal no but semai ketal no bujinani bagi semai kecambo nango. Praise the Lord. Hallelujah. Obon begini Kristo ni takuk tai bukuk song tabuk kisah nang sakbai thangwan sugai nai tabuk nini nukungo hamari nangai tongo pia tini obon kaisa problem cerai ini thani krei kaitorni aroni kaisa bethai tam norok saidaman ching elambago purnai lobmung 127 ni 3 lobmung 127 ni 3 Besa betuirok subrayung ni aroni mantai betai se orok poriskar ke sejak tongo besa betuirok subrayung ni aroni mantai betai se so besarok cerai rok abo ceng bihik besai rok ni mantai se boro kaitor ni aroni pia tini ceng am mantai no nangya nese norui tongo ok ni betai le bini sokat se Kaito ni kaisa purpose tongo chungno manai rimani chungno buthai rimani abo kaisa sokat se pia tini chung biik busai rok o sokat no yachak nani tiar kre abo kahamda hameda abo bo yachak nani tiar kre on the spot bithi chawe charai no butharo on the spot chung samong hamya no klayo chini bohogo charai no chokrai ro so ani kristo ni takuk tai bukuk song tabuk norok no singana ang norok kaito norani hamari de nang tabuk norok sana i hamari nango norok seraya cakna tiar da tong ni sanga ihi tiar kare ni sana so ani kristo ni takuk tai bukuk song sini nukungo hamari borol ni fai ke cerai rok ni bising te sini nukungo hamari fayo cerai rok ni bising te sini nukungo khaksang ma tong thok ma fayo ketabuk cerai rok no sing ya cakna ni tiar kare ingang ke bahai ke sini nukungo khaksang ma tong thok ma fai nai so ani kristo ni takuk tai bukuk song obonorok kaham ke bujui nadi Omo belai na important. Tani bagi hingga ke norok muitu naradi jepro ceng sini nukungo cerai payo. Aburu cini tong thokma rok payo. Beri besar rok jepro bro bohogo noimas bohogo cerai suwi tong pro noimas serapsa ni ulo delivery hingga cerai ni mekhang no khang ke noimas ni kosto bo thung pogi thango. Asake khatung ma payo cerai ni mekhang no gei. Obo haino cini cerai rok kebang ma khang ke cini botai bo tong thokma payo. As a Christian, as a Jesus no poito klainai, kaito no poito klainai bororokle. Cing kaito ni aroni cerai, ce mansak no yachak na nango, bebak na hamari se. Kaito no cerai rekha nganga kaisa bini bagi purpose tong nai. Pia muito narak dia ozrawo, o sungsaro kebangma borok tini omahai botongo, kaizak man ia golo 7 bosor engka cerai ingya. 8 bosor engka cerai ingya. 9 bosor engka cerai se manja. Pia tahun sok dia bercelabai beri tong lai kanga kana busa nai aha kaito jodi ria ke abo ke fono mainya tani bagi bible suno sao abo subrayung ni aroni buthai se sokat se sokat ni malik le kaitor se bo se borok no rei ruwo ga abo ni bagi norok na ang wansok renani muchungo tini norok ni asarai ingya ganga ke bahai matong khamo Tini norok bohogo cerai man yaglo norok cerai no buthare kiwo tini omahai borok bo tongo 7 bosor orang kata bo cerai man ya baksa 30 bosor orang kata bo cerai man liya soni kriston takuk tai bukuro sing sai men ya kaito ni porikalpana tamo pia kaito nono cerai rei tong kanga kaito nini bagi kaisa kotor wan sojak tongi mano abon bagi kaito nono obuthai noro abon bagi kaito rumani mananyo ihita handi kaito rumani mananyo ihita handi abo ya cagai nadi Tini kebang ma poribar romo hai ngai tongo behik besa cela bakam Andhra Pradesh jepro sini mission visit kanen tangka berima masa bo ekdom moko nuktui kelai kapkha monosangka tamni bagi ne asek kapna ni nangkha asek boys ko ngai tangka gebosaka ani busa kreika jepro ang busa koroksa cela man pro apro kebang ma borok ano pai hai ini sawo engka busa masa kana enggo parani borok by menizaknai besa kebang kanggang ke besa korok sakana enggoh nei borok ni borok kicing borok salayo ambai borok besa korok sana klaika jepru bob risuma rok thagai thangka bini besa toroi thangka o tormani yagolo bini besa cancer manjagai thui thangka tabuke cerai kreika so ani kristo ni takuk tai bukuk song sini langmo ching o jodi omohai ingkang gangang ke sini langmo dukhu kosto simin nai
kaitorni plan tongi mano puilani busa bunyi nukunga tangnai taima saba bunyi nukunga tangnai 3 number bunyi nukunga tangnai 4 number kono murugnai ingai mano pia neng jodi 4 number soge asini sekang mang nei kan engkha ni ngangke a 4 number no kaitor plan kaijak nono murugna ni bagai bumi bihik babai busaino pia neng la a 4 number no yachak liang ngangke bahai ke nini nono murugnai phaisinai so neng duku kosto kana tangnai ani Kristen takok tei buku abon bagi ceng Bible athroni pas mathai athroni pas oro kisa pori oi nalena athroni pas mathai athroni pas pia ani mungoi omotoi serai no yachak nai borok bo anono yachago Jisu Kristus serai ke sakha pia ani mungoi omotoi serai no yachak nai borok bo anono yachago Jisu sakha serai abo sakbai thang Jisu se serai abo sakbai thang Jisu Kristus se Jisu Kristus hai ni saka ani mungoi omotoi serai rokno yachak nai bo anono yachak maklayo so tabuk neng wansok di nini nukungo koijon Jisu tong mang prita tai neng nini nukungo koijon Jisu butharka bithi chawoi bonaji chawoi doktor tange suci rejagai koijona Jisu no butharka wansogai nai di Soni Kristo ni takok tei bukro abo ani sukanto ni kogia Babel ni kokse Jisu no yachak nani bagai talachidi para menaitung dofa bororok menaitung pia muito narak di Jisu no yachak mase kelayo jepro serai yachago tabuk neng tiar datong Jisu no yachak nani Soni Kristo takok tei bukro jodi nini lang mau jodi neng tabuk bithi chawi tongko serai kontrol serai bayang nani bagai mathak di please nini lang mau deranai kaito rumani hamari no yachak di kaito ruya ke bapuna ansarai no mainge pia kaito tini no serai rei tongo nganga ke Jisu no se no rui tongo dini nukungote ba hamari painai asuk no serai kebang ma painai amsuk no hamari bo painai so abon bagi sing kaito no blindly faith khana blindly poito khana nango bono sing blindly trust khana nango kaito chungno hamjago chini bagi hamia klai bo chini bai kaham no klayo kaito jodi chunot serai tabuk bo rui tongkho ngang kai bini bo kaisa plan tongnai nasik jak tongnai abuni bagi kaito rumani serai no narakti nosto tak khaidi praise the Lord hallelujah abuni bagani Kristoni takuk tei bukuk song ang norok no okok no sanani muchengo obo alam bakni kokse cheng obo jepuru cheng serai rohori tongang kai cheng kaito ni kaisa kok no subai manikla borok ta buthardi ching borok butharoi tongo chini bohogo chini serai no so muito naragdi jebro nini bohogo ek mas pono serai nai ba 3 din pong nai ba 4 din pon nai a serai obo already no langma gnang gei thango omo already langma gnang gei thango pia jebro neng bono bithi ruoi buthar ka ngang ke bahai nai kethang borok no jodi acid luklai rekha ngang ke tamung thangnai khamai thangnai makhang ro kethang borok na acid yagori ketang yak khamproi thangnai pia norok le wan sugui danai norok ni bohok bisingo cherai ungpuro norok bithi chawi botha pro a cherai rok ni langmo tamo ung norok saide man norok semangla norok na ang or picture kaisa rwana tamo ungkha jebrusin bithi chawo borok ni saka a kethang serai ni saka acid luklai mani klayo bohok bisingo pra ke khamui mathiyo आचार्य रो खरिब थांगमना नि बहक बिसिं नि पिया आसक टेक्तो तारदि बरक नि लांगमा तंगो बरक बो संसार मान्यानि मुचुंगो काइतो रमानि चराई काइतो नोनो याफारि रेखा कैसा बथाय कैसा हमारी पिया तिनि नंखे आबन एसिड लुखलाइसे बथारै तंमा खलायो बाहाय के नों निनि नुखुंगा हमारी फायनाय निनि नुखो खाकसां मातै तंथकमा फायगलाक जेप्रो नों निनि बुसानो याचाकनानि तियार गरैंगो गुबैनो चिन्नु कुंगा तांगे फाइनान्शियल प्रॉब्लम रां पैसानि प्रॉब्लम kaito ni kaisa purpose tongo pia chingtini a kaito ni hamarni yachakna ni tiyar kre bahke hamari mansinai so burirok angorno tini sanani muchungo 1 Timothy 2:15 burirok koinai ne khe poito gnang khe busa bama baise muthang jago so busa bawi rima bai neng muthang jagai manoba elambak sao so busa na charna kharna nengobo tawona di kaito no obe bak na lama khlai renai just neng kaito rumani a hamarne yachagai nadi kisa kosto ngai seng kaito ni bai kisa kosto nani nango jeng ob bihig ni khlai thaino buri ni khlai thaino busano banani
busano naikini khlainani abono chini samung pia chung tabuk bihik busai tam khlai busa kom tong thogei tonglayo disturb kring na jeno disturb kring na chung tong thog lai tongo kaijak mani bihik busai bu tong thog cha thog ni bagai sini abu cerai nani bagai se praise the Lord hallelujah aboni bagi bible ni kokno moitho narak di John 14 ni 15 norok ano hamjake ani kokno makhna nai so chung busuk jisuno hamjak chung jotono sa i jisuno chung balai ke hamjago khabai khukbai hamjago tabuk nung tiar da tong bini kokno nanani bole saka thangdi sangsar ganange erdi te bangdi te jisu haini basaka obsubra yuni buthaise te asrai rokno ani mungu yachak angke norok anono yachak maklayo so sing jisu no se yachago jepru cerai hamari cerai ketal mano jisu no se sing yachak maklayo pia sing tam klai i jisu sungno na yahni samani klayo jepru sing cerai engkha duijono no bes salamasa berimasa engkha tai nanglia singapura i jisu sing tai nanglia amsuk nengkha sing sak kai torung tongmani klayo sing sak kai torung ngi tongmani klayo pia kebangma preacher rok kebangma kai toni kothuma kaham pinai rok borogo tini obohai ni use klayo sungsar no nasigei a kai tor ni dagi mano rakhogya I can tell you one thing my dear brothers and sisters omohai sungsara nasigei kai toni raidano sebainai borok ni langma tamong nai omo bible porike chungnogo komorei tangnai sungsani raidano nasigei jodi neng kai toni dagi mano rakhoknani tiar korei ingangangke neng komorei tangnai petini kebangma kai toni kothuma kaham pinarok ano sao bersama sakana thik tong rang puisa kriam thik no bersama sakan thik omohaya neng sak kai tor tangdi kai tor ni bagi porikolpona khlaijak tongo aboni bega kai tor ni porikolpona ti se cholina ni sesta khaidi so english bake no live according to God's will kai tor ni muchuma ti se tongnani nangorchang joto jorawo so ngi mano kai tor ni nukunga saijona besa khlairenani ngi mano khorok tam pia je manmani abunor sing yachakna nango pia kaisa cerai ni kaisa wansok sak tongoni ni nukungo praise the Lord hallelujah awan bagani Kristen ta khoktai bukurok samaja gawa se tongko noro anona kardi kai to noro jotona hamari khlai thong amen